previously on Rosta. Te näete mind, näete kõik ja nüüd võite arvata, mis võib juhtuma. Siis olla meile parem. Liiv on nii hea, päike on hea, pimetab ära. Ära vaata siis päike, aga ma ei vaadan. Ta on ikka õige koha peale? Ei ole. Aga kus sa tead, mida see on õige koha peale? Umbes. Umbes? Umbes võid metalli sisse ka lasta? Ei, ta ei lase metalli sisse. Nüüd läheb. Olen.
Juhkes vorm, me tuleme siia vaatama, mille pekki, mis teile sõjavägi, ma teie ees vaatame, ma tunne kaas teile, Lukas Päsket. Come with. Yo! Yeah. Yeah.